Welcome to Jukeboxing along with me, your host Mima Huta Pea, yang bakal nemenin kalian selama 1,5 jam ke depan dengan deretan playlist terbaik pastinya yang bakal menemani kalian dan membuat kalian jadi semangat lagi nih di hari Rabu ini. So buat kalian lagi lemes atau mungkin capek karena udah kerja seharian, it's time to take a break and take a deep breath and sing along with me dengan lagu-lagu yang udah gue siapin. Karena gue udah siapin lagu enak-enak banget, seperti 3 lagu pertama nih, ada Shawn Mendes dengan It Will Be Okay, yang bakal diikutin sama Caleb J dengan It's Only Me, dan juga Olivia Rodrigo dengan Deja Vu. So without further ado, let's enjoy these 3 songs. But you get Deja Vu when she's with you. Yes, baru aja kita sing along barengan sama lagunya Olivia Rodrigo yang Deja Vu ya. FYI, lagu Deja Vu ini merupakan salah satu lagu Olivia Rodrigo yang berhasil meraih 1 miliar streaming di Spotify loh guys. Well, emang lagu-lagu Olivia Rodrigo tuh seenak itu sih. Dan lirik lagunya juga relate sama kisah cinta banyak orang. Jadi wajar banget kalau misalkan angka streamingnya juga fantastis banget guys. Oke, dari Olivia Rodrigo kita akan beralih ke next song. Dan gue bakal ngajakin kamu nyanyi barengan Jamie Miller with I Lost Myself in Loving You. Dan ada juga Tiara Andini dengan Hadapi Berdua. Yang bakal disusul sama Ed Sheeran with Bad Habits. Dan juga Marshmello and Jonas Brothers with Leave Before You Love Me. And also ada Tulus dengan 17. So, enjoy! Kalau kamu bosan, jangan menghilang. Kalau kamu bosan, kamu bisa bilang. Yes, baru aja kita sing along barengan sama Liodra dengan Kalau Bosan ya. Dan masih barengan sama Mima nih di Jukebox sing along guys pastinya. Nah berikutnya, gue akan ngajakin kamu sing along barengan sama lagu dari penyanyi cowok asal Skotlandia yang selalu sukses bikin kita mellow dan bikin kita sedih ya dengan lagu-lagunya. Siapakah dia? Dia adalah Lewis Capaldi dengan single barunya Pointless. Nah, lagu yang dirilis pada 2 Desember ini masuk ke dalam album keduanya yang bertajuk Broken by Desire to be Heavenly Sent yang rencananya bakal rilis pada 29 Mei 2023 nih guys. Menariknya ya, single ini berjudul Pointless ditulis bersama dengan Ed Sheeran, Steve Mac, dan juga Johnny McDate. Dan sedikit berbeda dengan single sebelumnya nih, yaitu Forget Me, yang uptempo, Pointless tuh justru mengusung musik pop ballad guys, jadi agak mellow gitu ya. Tapi meski mengusung musik pop ballad nih, lagu kali ini nggak mengandung tema patah hati ataupun kesedihan ternyata. Pointless justru bercerita tentang seseorang yang sepenuhnya menyayangi orang yang memang spesial baginya. Lagu ini juga menggambarkan hubungan yang sehat dan imbang di mana kedua pihak tuh melakukan effort untuk mempertahankan hubungannya. Wah, romantis banget ya. Biasanya kan dia keluar dengan lagu-lagu sedih, tapi kayaknya lagu kali ini justru memberikan harapan ya. Dan juga lagu ini kayaknya enak untuk dinyanyiin bareng-bareng nih guys. So langsung aja yuk sing along barengan sama Lewis Capaldi dengan Pointless. Music Mania masih di Jukeboxing along nih, dan tadi kita udah nyanyi barengan si cantik Taylor Swift dengan All Too Well Taylor's Version. Nah coming up next nih ada Olivia Rodrigo with Happier yang dilanjut dengan Agnes Mo yaitu lagunya Have You Love Song. Ada juga lagu Justin Bieber with Hold On, and also last but not least gue punya lagunya Adele with Go Easy On Me Baby. I was just a child, didn't have a change to. Yes, ada lagu Adele dengan Easy On Me. So langsung aja yuk kita nyanyi bareng sama lagu-lagu berikut ini. Oke guys, sudah 1,5 jam gue nemenin kalian. Semoga aja kalian happy sing along barengan gue dan juga music video yang gue puterin. Kalau kalian ada saran atau masukan buat kita, langsung aja kirim ke Instagram kita @mnc.musictv. Dan jangan lupa follow gue juga @heyitsmima. Once again, thank you so much for watching our show. I hope to see you again tomorrow. And here are the last 2 music videos for you guys. I hope you like them and bye-bye.